Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk teman-teman semuanya yang mau ikan tuna, yang udah mau ke itu terus di Baladia nih, tanggal 4 hari Rebu. Tanggal 4 hari Rebu, bro. Ini tuna udah naik lagi, bro. Bagusen, Nemo, nih tunanya udah datang lagi, Mo. Yang mau tuna, Mo, ayo silakan merapat, ayo. Besok serbu, bro. Ramaikan kembali, tuna udah datang, yo. Heng reheng, mantap.